Orasyon sa mga araraon o iringgiton. O ano ining labi-labing pagkainggit, tadum sa tulang, dukot sa simong kublit. Kagianan kang iba, simong ikinadadagit, day ka man inaano, ta daw ta nauungis. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Intiro kang sinibot, sibo panganing niraot, ginibuan istorya, nakatubod-tubod. Sa indang pag-angat, maot mong mauntok, si mong binubotong, aning liwat malugmok. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Sa siring na ugali, day kang makukua, kundi iriwal sagkod ribok baga. Day matutuninong harayo sa ugma, makulog sa payo, mai-stress ka. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Ano kung ini, baguhon mo na, kagianan kang iba, si munang ikaugma, tasangapit kung ikaman guminhawa, sindaman mapasalamat sa imong nakua. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Si imong ipasalamat, karahayan na inabot, kan sa imong kapwa, nung kakamaanggot. Ika makisumaro, makidumamay pa, maabot an aldaw, sinda sa mo, madupa. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Sa kong liliwaton, baad bako pa ang panahon, na sa buhay umangat, asin ika makaahon. Alagad sa ngapit kung an aldaw magdatong, maray na ugali, papakinabangan mo, si muyang girumdumon. Simong kapwa padangaton, pagkaraon baklion, aninggit alion, maray na ugali padanayon. Uliton niya to. Simong kapwa padangaton, pagkaararaon baklion, aninggit halion, maray na ugali padanayon.